Di video kali ini, kita akan unboxing sebuah produk yang cukup besar dan gua rasa bisa sangat membantu pengaturan peralatan yang ada di studio ST Media. Apa yang bakal kita unboxing? Mendingan kita bumper dulu. Selamat datang di channel ST Media dengan gua Erwin, dan seperti biasa gua harus kenalin dulu kalau di channel ini kita biasa membahas tentang berbagai hal yang berkaitan dengan teknologi dan juga proses produksi konten kreatif. So kalau kalian tertarik dengan kedua hal tersebut, entah itu teknologi atau hal-hal yang berkaitan dengan dunia produksi konten kreatif, kamera, gear-gear produksi dan lain-lain, gak perlu ragu, langsung aja subscribe. Nah, kayak yang tadi udah gue sebut sebelum bumper, kita akan unboxing sebuah produk yang ini gede banget. Oke, gue langsung taruh aja di atas meja. Ya, ini adalah Kassel CL50A. Jadi ini adalah sebuah dry cabinet, atau mungkin kalian lebih familiar dengan nama dry box. Cuman biasanya yang lebih premium namanya dry cabinet gitu kan, karena udah kayak lemari. Dan ya, ini dari brand Kassel. Terima kasih banyak pada brand Kassel, orang-orang baik di balik Kassel yang sudah mengirimkan produk ini buat kita bahas. Mereka sih pede banget, katanya barangnya bagus banget. Kita akan lihat bareng-bareng. Ini bagian depannya ya, front, lalu CL50A, dan dia garansi 2 tahun. Jadi itu mantep banget sih. Mungkin sedikit intermezzo dulu. Jadi kalau misalkan kalian memang punya banyak alat-alat produksi, dry box atau dry cabinet kayak gini bisa sangat membantu. Oke, kita langsung aja. Mungkin bukanya dari bawah kali Ska ya. Kita akan buka. Oke. Ini sisi bawahnya ya yang gue buka. Jadi gue nggak tahu ini sebenarnya cara yang proper atau enggak untuk membuka produk ini. Gue belum pernah buka yang ukuran sebesar ini karena ini gede banget. Nah, itu depannya yang front bukan? Oh, ini front. Ini bagian depannya ada tulisannya front. Kita akan buka. Agak rusuh ya, tapi wow. Dah, di dalam kardusnya nggak ada apa-apa lagi, tapi kalian bisa lihat, menurut gue sih ini akan asik buat di studio kita, Ska. Oke. Oh iya, boleh. Agak susah ya framingnya. Mungkin ini sambil buka plastiknya ya, ini juga gue angkat dulu satu persatu. Oke. Oke. Ini gede banget sih. Ya, dibanding yang punya kita ya, Ska ya. Yes, gede banget. Kita 21 liter dan ini 50 liter ternyata. Wow. Ini akan sangat membantu ya. Lalu kalian bisa lihat, ini sih first impression, gue memang merasa ini sangat well built. Ini ada logonya ya, Kassel. Buat yang nggak tahu, kita juga sempat review charger dan juga baterai third party dari brand Kassel. Kalian bisa cek videonya, ada di situ waktu kita unboxing. Itu juga cukup well built. Jadi menurut gue produk mereka, gue rasa akan sangat menarik ya. Ini garansi 2 tahun, ada dikasih tahu lagi. Lalu ternyata dia punya kontrol di luar, Ska. Nih, ada di sini. Dan ini yang gua rasain, klikinya tuh lumayan proper sih, lumayan enak. Sebelumnya punya kita, itu kita mesti masuk karena dia pengaturannya ada di dalam. Nah, ini dia digital, ada di depan. So, gua akan sangat tertarik ya. Dan kita lihat nih isinya. Wah, luas sih. Oh, ini juga bisa diatur nih ternyata. Kita bisa mau pakai atau enggak gitu kan. Oke. Ini nanti kita buka nih apa isinya, kayak buku manual gitu-gitu. Ini ada beberapa busa-busa, gua akan keluarkan. Apa kita pakai aja sih ke busanya ya? Biar maksudnya nggak mentok-mentok gitu kan. Oke, ini dia buku petunjuk ya. LED digital control, jadi ini LED digital, ternyata sangat menarik. Lalu ada apa aja di sini penjelasannya? Oh, dia ada di sini ada penjelasan knob, tapi dia nggak pakai knob nih kayaknya. Ntar gue cek, iya nggak ada. Ini knob kayak gini nih yang gue maksud, yang punya kita ya. Cuma ada di dalam, nah dia ada di depan, enak. Gila, lightingnya panas banget. Gue buka ya deh, Ska. Erwin panas. Panas banget. Oke, ini dia, ini ada chargernya. Buset, gue mengkilat.
Gue juga keringetan. Kayak iklan itu. Iklan apa tuh yang? Iya. Ya itulah ya. Nah ini ada colokannya. Colokannya cukup kecil, cuman kita lihat dulu dia panjang kabelnya cukup proper atau enggak. Karena kita juga nggak tahu nih ini bakal ditaruh di bawah atau di rak-rak dia agak tinggi. Kalau agak tinggi kan kabelnya harusnya agak panjang. Ya, gua rasa cukup lah untuk ketinggian segini ya. Tuh nyampe ke bawah kok. Di sini colokannya kalian bisa lihat ada di bagian sini. Nah, ini tinggal colok begitu. Dan kita coba nyalain kali ya biar. Yes. Nah nih ada kuncinya juga. Nah ini kekunci. Jadi proper banget ya sebagai studio gitu kan. Nah ini lagi dibuka. Kita akan coba untuk nyalain. Nah di sini kalian bisa lihat ya ada beberapa pengaturan yang ini kayaknya plastiknya dikelotek enak nih. Nah, jauh lebih enak dilihatnya walaupun ini ada bekas-bekas korekan gua lagi tadi. Nah, kalian bisa lihat ya. Ini ada beberapa pengaturan yang jujur aja gua rasa gua pribadi harus pelajari dulu karena sebelumnya kita cuma pakai knob-knob aja kayak yang info yang gue dapat sih pengaturan ini bakal kita sesuaikan gitu dengan keadaan di ruangan kita, tingkat humidity-nya. Jadi kayak kalau misalkan kita di Jakarta nih ya, ruangan-ruangan di Jakarta sama kalau di pegunungan tuh setting ininya bakal beda. Katanya sih begitu. Cuma gue harus baca dulu panduannya karena gue juga masih bingung. Oh, dia juga ada ini nih. Ada humidity-nya dia jadi manualnya cukup lengkap. Dia ada panduan nih kayak ini untuk dokumen gitu 50-60%, untuk peralatan optik 40-50%, lalu instrumen dan produk elektronik 35-40%, lalu 35% ada. Ini banyak ininya ya. Oh, ini untuk bahan baku farmasi, bumbu dapur dan lain-lain. Jadi memang multifungsi. Cuman di sini kita penggunanya adalah untuk alat-alat produksi yang kita cintai gitu kan. BTW ini AC tuh ya. AC nih, lu lihat muka ya lu. AC-nya ketutupan ini, ketutupan dry box. Dry box ketutupan softbox. Ini panas banget sih. Gue juga nggak ngerti. Nih, gue lupa tadi ya. Kita dapat kartu garansi juga dari ini, dari distributornya. Cukup proper. Jadi ya 2 tahun cuy garansi. Gue rasa akan menarik. Nah, mungkin kita akan set di dalam sini muat berapa banyak gear kita. Yes. Kita skip aja kali ya. Oke, ini kita udah susun beberapa barang di sini ya. Dan ini yang paling atas tadinya gue mau buat tempat lensa tiduran gitu kan. Dia udah ada pengamannya gini. Cuma menurut gue kurang asik dan kurang praktikal. Jadinya gue keluarin dan gue naruh lensanya berdiri. Sekarang kita lihat dia muat apa aja. Gue kira nih 50 bakal masih kurang gitu. Mungkin yang 80 akan lebih perfect buat ST. Tapi ternyata kan bisa lihat ya. Nih, gue juga bantu terangin pakai ini kali ya. Nah, lensa kita ada Fujifilm 1655 dan itu gede banget ya. Kalian bisa lihat yang paling sini. Jadi yang gede-gede gue taruh belakang. Ada Viltrox juga. Ada lensa Sony ada 2, ini sama ini. Lalu ini lensa-lensa Lumix nih yang kecil-kecil. Ini Fuji sih. Cuma ini lensa manual. Dan kalian bisa lihat kita masih punya real estate lagi gitu kan. Masih punya tempat atau ruang untuk beberapa lensa lagi. Lalu ke bagian bawahnya kalian lihat tuh ada 3 kamera Lumix kita, G7, G85 dan Fujifilm X-T30 dia masuk ke situ. Cuman sebenarnya sih ini masih ada ruang cukup tinggi ya. Jadi gua rasa tuh masih bisa kamera yang mungkin full frame atau bahkan lebih dari full frame gitu. Nah, lalu ke bawah ada lagi. Gua rasa ini gapnya terlalu jauh. Nanti kayaknya ini kita naikin aja kali sekali ya. Yes. Ini nih kayak gapnya masih agak terlalu jauh, tapi kalian bisa lihat nih di bawah ada lagi Sony A6400 dengan XA7. Jadi ini ya karena kita reviewer gitu kan, kita banyak yang kayak XA7 sebenarnya bukan punya kita gitu. Jadi dia akan kembali, cuman penyimpanan akan lebih proper dengan barang seperti ini. Dan gue cukup impress karena barang yang build-nya sebagus ini udah cukup budget gitu sekarang. Nih gue matiin dulu. Ini nanti ya, tunggu reviewnya nanti. Karena dijualnya masih agak lama katanya sih. Nah ini, jadi menurut gua dengan build yang sebagus ini tuh dengan harga nggak nyampe 2 juta menurut gua sangat oke. Dan ini nanti gua harus pelajari dulu. Oh wait a minute, ada lampunya. Terus ngapain tadi gua? Ih gua nggak nyadar di sini ada logo lampu ternyata.
Ini sangat menyenangkan ya Ska ya. Iya. Ini lensa-lensanya juga gokil-gokil, kameranya dan lain sebagainya. Dan bahkan berarti kita punya satu dry box lagi yang bisa dipakai Iya, gitu. betul. Itu lebih ke barang-barang yang mungkin moving lebih ini kali ya, lebih cepet gitu. Nah kita bisa proper taruh di sana. Karena ternyata semua barang yang ada di situ dan yang biasa kita taruh ngampar di rak gitu, karena nggak semuanya muat di dry box yang 21 liter ngampar, jadi kita taruh. Ternyata semuanya fit di satu dry box ukuran 50 liter ini. Jadi menurut gua ini sangat recommended. Kalau kalian tertarik, ada link pembeliannya di kolom deskripsi, dan jangan lupa bilang kalau kalian tuh ngelihat referensinya dari ST Media gitu. Dan oke, paling itu aja. Terima kasih banyak buat orang-orang baik yang berada di Kassel Indonesia yang sudah mengirimkan unit ini, dan ini sangat proper. Dan mungkin silakan kalian komentar pengen review lebih lanjutnya atau enggak, atau mungkin pembahasan yang lebih mendalam soal sebuah dry cabinet. Kenapa kalian perlu banget pakai dry cabinet atau dry box kayak gini? Ya paling dasar sih buat kalian tahu adalah biar lensa-lensa kalian nggak jamuran, sensornya juga nggak jamuran, karena dia menghilangkan kelembapan yang biasanya menyebabkan jamur gitu pada gear-gear kalian. Itu paling dasar sih, karena itu juga yang gue tahu. Tapi gue rasa di sini ada banyak penjelasan yang mungkin bisa kita bahas kalau kalian pengen ada video lanjutannya. Dan oke, paling itu aja buat video unboxing kali ini. Semoga bermanfaat, semoga bisa ngeracunin kalian, dan semoga paling nggak jadi wawasan atau referensi baru buat kalian yang memang bergelut di dunia produksi. Karena menurut gue ya kayak gini udah masuknya penting banget sih untuk kalian-kalian yang bermain di dunia produksi. Itu aja. Kayak biasa, kalau misalkan kalian punya koreksi, saran atau pertanyaan, nggak perlu ragu, taruh aja di kolom komentar. Dan kayak biasa juga, jangan lupa buat like video ini kalau kalian suka, share ke teman-teman kalian yang mungkin tertarik, dan pastinya subscribe ke channel ST Media untuk mensupport kami terus memberi konten yang lebih berkualitas dan bermanfaat di masa mendatang. Gue pengen ngasih pesan dulu sebelum gue tutup paling akhir ya. Jadi mungkin kalian agak kita ngeracunin mulu gitu kan tanpa ada benefit yang lebih jauh, tapi kita kayaknya bentar lagi bakal ada giveaway, so kalian pantau terus video-video kita. Jadi ya kalian tungguin aja giveaway-nya apa, gue nggak mau ngomong dulu, tapi nanti ada gue rasa. Dan ya paling itu aja. Gue Erwin, di belakang kamera ada Ska, dan kita berdua sangat berkeringat karena AC-nya entah kenapa tidak begitu dingin. Dan jangan lupa untuk berkarya. Liatin kesini dong. Ulang ya.